Nah, kalau namo musajik ko dulu, Angku? Baitul Makmur. Baitul Makmur, yo. Yo. Kiro-kiro dari tahun bara badirian ko dulu, Angku? Lah lamo? Nan iko dirian, nan partamo dirian di mudiak tu ah. Oh, ndak di siko yo, di ujuang situ yo? Di ujuang jambatan lah kamari. Oh, gitu. Itu ndak salah tahun 1920. 1920 tu yo. Ah, setelah itu? Setelah itu, tahun 62, ayo, eh. Tahun, yo, yo, tahun 62 dipindah kamari. Oh, dipindah ka siko yo? Yo, tonggak kayu tu. Baa kok dipindah wakatu itu, Ngku? Hah? Baa kok dipindahan? Alah, punah itu. Oh, ganti siko yo? Yo. Oh, itu. Gadangnyo mang sagadang iko yo dulu atau baa? Yo, sabaleh dualeh yo. Sabaleh dualeh yo. Kemudian, tonggak, masih kayu lah yo? Masih kayu yo. Ah, tu barubahnyo kan ado semen nampak di ambo tu, Ngku. Ah, yo, barubah. Tahun bara tu? Dirian sakali lai lah punah lo nan itu. Ah, tahun sapo? Oh, 92, 82. Oh, 82 ko yo? Yo. 82 tu dirian lai pakai semi permanen lah, tibo dak? Ah, tu baru puncak tu. Di awal dulu tu atoknyo seng jo dulu, ndak? Seng jo. Oh, tapi tonggak tigo sakam sajo, Tuan Presiden di Lampung. Oh, iyo, iyo, iyo. Berarti ndak lo ado pakai kubah ko doh, yo? Ndak. Oh, berarti tahun bara yang ado kubah ko? Tahun 82 tadi? Tahun 82 tadi. Oh, gitu. Tu setelah pindah tahun 97, berarti musajik ko tingga, eh? Ah, tingga. Masih ado urang yang baliak ka siko atau baa wakatu itu ko? Indak ado. Oh, berarti tingga bana, yo? Yo, maulangi kisah kamari, yo. Ah, tu jalannyo baa dulu kan ko? Bajalan kaki atau baa dulu ko? Kamari? Yo. Ah, kiro-kiro bara lamo sampai kalua dari siko? Kalau dari siko jalan kaki 4 jam. Wih, yo, sanang elok ko, yo. Sanang elok. Ah, sudah itu kami lah barinti jalan, urang tu lah Honda. Oh, baru Honda, yo? Iyo. Oh, betul ko. Betul ko. Ni, siapo namo angku ko? Ah, Basri Malin Seji. Ah, Angku Basri Malin Seji. Mantan Pak Desa Silek Bayang. Ah, mantan, awal-awal pertamo jadi desa dulu. Oh, berarti angku yang kapalo desa pertamo ko yo? Iyo, pertamo. Oh.